Moi boas noites, señoras e señores. Benvidos un día máis a este programa que cada fin de semana se asoma nas pantallas de Correo Televisión. Baixo título de Troveiros de Compostela. Son varios os temas, son, por así decirlo, moi variados os personaxes que traemos. E hoxe, amigas e amigos, como eu sempre digo, porque vamos de enriba para baixo, non? Vamos de en baixo para arriba. Si a semana pasada tiñamos en sentado en este plató o señor alcalde de Santiago, don Agustín Hernández, hoxe temos a unha persona que indudablemente ten méritos suficientes para estar aquí connosco. Señoras e señores, dentro de uns días, concretamente o día da Zasete, que mércores, vais a celebrar na Capela Real do Hostal dos Talos Reyes Católicos, ni máis no menos que unha cea benéfica de Nadal, de Navidad, con música e subasta de arte, pero o objetivo é tremendo, precioso, magnífico, eu diría extraordinario, cando faltan poucos días para cumplirse un ano, lembran vostedes que era o día de Navidad, cando nos despertábamos e un santuario mariano de excepcional luxo e riqueza viñase abaixo por mor das lapas, por mor precisamente do lume, a través, parece ser, de un rayo que se infiltrou, ni máis ni menos que no santuario de Nosa Señora David Santa Barca. Como pasou o tempo? Parece que foi onte e, sin embargo, xa vai facer un ano. Pois ben, hoxe, señoras e señores, está connosco precisamente un home que naceu en Muxía, que é Muxián, Criouse prácticamente en Santiago de Compostela, fixo a carreira de dereito, foi a parte de letrado durante toda a súa vida, foi tamén profesor da Universidade de Santiago de Compostela, na actualidade está xubilado, pero ainda de cando en vez pon a toga, de cando en vez está en un pleito, de cando en vez ou de vez en cando, pois ainda sigue impartindo docencia non nas aulas, pero a xente nova, que quere os sabios consellos de unha persona que, ante todo, é amiga. O profesor, e querido letrado, don Manuel Martín. Un aplauso! Abra. Manolo, buenas noches. Un aplauso para Manolito de Benjamín. Bienvenido, bienvenido, Manolo. Agora empezaremos a dialogarte, a dialogar contigo, pero... Permíteme que salude a mis compañeros, fraternos entrañables. Comienzo por el profesor Miguel Cancio, compañero de toda la vida, Miguel, ¿cómo bueno, estás? Bueno, y después de ese trofeo que contaremos en el hostal, Ajá, ahora es, ya es, es, corren rumores de terribles. Sí, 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 sí. En la suite de, de los Reyes Católicos. Sí, señor. Ya hablaremos de eso. Eh, saludo a nuestra querida audiencia con gran eh, placer, Luis, y en concreto porque eh, nos siguen a Doña Esperanza Lucas de la Cafetería Cristal, que dijo que nos seguía en Estamos Contigo y en esta televisión, a Juan Alvariño, que incluso quiere financiar y comprar esta emisora si le toca el euro millón, y por supuesto, a Don Juan Ouro Álvarez que nos está viendo, sí. al cónsul honorario de Brasil Manuel Herriereiro y al gran amigo que es Antonio Manolo Lodeiro, el amigo de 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 no, Antonio. Juan no Pepe Pepe. Don José Ouro, pero Lodeiro como se llama? Manolo No, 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 no. Ah, bueno, pues al amigo Lodeiro, que nos e eh, a todos y por supuesto a Don Manuel Pensado y a los camareros a Daniel y al resto del eh el Cristal y como no está hoy aquí nuestro querido amigo Julio Castro Marcote que debía de estar, pero tuvo que irse a Monforte porque le dieron un premio, también le mandamos un gran abrazo, Luis. Muchas gracias, Miguel, y saludamos como no a otro troveiro incorporado recientemente en esta octava temporada y ojalá Estemos juntos muchos años, muchos años juntos, de verdad que sí. Un hombre que es todoterreno, un hombre auténtico, de verdad, donde los haya. Amigo también de los amigos, cuando da una palabra, da una palabra y eso va a misa. Yo hace ya algún tiempo que te conozco por acompañarme en la noche de cada miércoles en el estudio número uno de Radio Bradoiro, en Estamos Contigo y nunca de verdad me has fallado y eso vale mucho, dice mucho de una persona. E se trata, señoras e señores, de un personaje moi conocido, moi carismático en Santiago de Compostela, como é Kiko Fernández Zotero. Kiko, moi buenas noches. Boas noites, don Luis, compañero de Tertulia. Pois pues, agradecido estar aquí con vos e aprender sempre cada día. E como non, felicitaros porque vexo que este programa, este e outros programas máis que o ve moita xente, porque te para pola calle, eh, parece que temos con moita concurrencia a verlo. E iso que é difícil, non cambiar de canal, pero bueno, en hora boa... E o éxito do outro día tener aquí o alcalde, o señor alcalde, foi, foi rotundo. E, portanto, tamén, xa que aquí o profesor Cancio dedicou varias Saluda verbas... A eh? a tus amigos. A tus amigos. Claro. Pois pues, hai o José Otero Pomo, don me recordos para vostedes. Hombre don José, claro don José. que sí. E o don, o don Luciano Blanco, empresario do hotel don Congreso. Luciano, tamén. Claro que, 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 un que sí, un gran amigo. ...que nos invita a comer o a cenar... ...cuando invitados. ...y al señor alcalde... ...que es verdad que dado que lo has dicho... ...por la calle... ...gente me dijo... Oh, ...que lo habían encontrado... Oh, ...una persona muy asequible... ...muy humilde... ...aparte de dominar eh, totalmente... Eh, ...los asuntos de su alcaldía... ...yo creo que es muy importante... ...esta dimensión... ...de la humildad de la proximidad... ...lo vieron como... Sí, sí. ...como agradable y sí, simpático... Sí, nada, o sea, ...nada de esa... Sí, sí. ...que sí, sí, no, sí, sí, o sea que entró es bien... Y, ...eso es interesante por una persona que poco sí, sí. está ligada es todavía una, a la calle. Algo muy no, aparte que dentro de los comentarios que hubo... Sí. ...que siempre hay naturalmente... ...casi todos fueron favorables en el sentido de que... ...lo encontraron como muy tranquilo, es decir... ...a pesar de saber dónde se metía... ...porque él nos tenía un poquito de reparo... Eh, ...los troveidos son muy especiales... ...a ver qué preguntas me van a hacer... ...venía como medio acojonadillo... Eh. y además lo dijimos en anterior y lo comentamos, ¿no? Pero sin embargo, al final nada. se encontró muy satisfecho y yo creo que fue de estas entrevistas que que no son nada fuera de serie, pero es hablar con un alcalde como un ser humano que es lo que es un alcalde al desnudo, un alcalde en zapatillas. Porque a fin de cuentas, un alcalde no deja de ser ni más ni menos que una persona. Y ahora va a ir a estamos contigo las tres horitas allí. Se eh, ha comprometido, eh, sí, claro sí, sí. Que sí ya. Aguantar Ay, el chaparrón. También, eh, estaremos eh, también con Kiko. Eh, un, aguantar. No, ya agu los, lo, los lo tenemos como, todavía. Lo, pero lo con Aguantar él. el chaparrón de las llamadas de la gente. O sea, eh, aló señor como, alcalde, como la pasada noche que le cayeron muchas muchas ya entradas de llamadas ah, bueno, la, al alcalde, el alcalde de, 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 de Betanzos. ha llamado la atención lo, lo prudente, <coughs> lo bien que contestó con la tranquilidad explicándoles, efectivamente yo soy partidario de eso que hizo ese alcalde de ser riguroso pero al mismo tiempo explicando las cosas para que las entienda la gente y con mucha paciencia porque allí le dijeron cosas fuertes pero él en ningún momento se alteró y supo explicarlas volverle la pregunta a lo que se le hacía con gran elegancia, eso sí yo creo que a la gente exactamente bueno señoras y señores decíamos que el invitado de hoy es eh, Manuel Martín Gómez letrado y sobre todo amigo Manolo estamos ante estamos ya en cuenta atrás prácticamente en algo que va a acontecer el próximo miércoles en Santiago teniendo por el escenario el marco incomparable de la Capilla Real del Hostal de los Reyes Católicos el por qué te has decidido porque en el programa estamos viendo que organizas tú eh, ...y luego a que tienes a diferentes personas como colaboradores... ...pero ¿cómo se te ha ocurrido pues... ...meterte en un tingla, tinglado de esta envergadura... ...porque estamos viendo el programa... ...y el programa es de auténtico lujo Manolo? Pues sí, yo creo... ...en primer lugar agradeceros... ...la deferencia que habéis tenido siempre conmigo... ...de poder estar aquí... ...primero acompañándoos... ...y en segundo lugar poder tener esta... ...posibilidad de lujo... ...de poder dirigirme al público de Santiago... de forma directa e indirecta a moitos pueblos de Galicia, especialmente o pueblo este que llevo no corazón, que é o meu pueblo de Muxía, o que me viu nacer. E que, dadas as circunstancias tan especiales que ese pueblo tuvo durante estes últimos anos, deixando a un lado a la desgracia do Prestige, eh, ou unhos eventos ou siniestros en la mar pues bastante graves, este último de, a finales do ano passado, donde ese vendaval singular de ciclogénesis que arrasó, devastó casi totalmente el santuario de la barca, pues hizo con, una vez más, metido ya de lleno, y vosotros tampoco sois ajenos, porque en mi dinámica siempre estuvo el apoyo vuestro, puntual, desinteresado, todo lo que sea pensar en mi pueblo, pensar en un pueblo de Muxía, sus circunstancias especiales, sus desgracias, hay que decirlo, Ya vamos a dejar a un lado en la costa de la e y casi podíamos convertirlo en la costa da vida, que esto sigue viviendo, el hecho de este siniestro hizo pensar en mí otra vez más. Si todos los años tenemos una dedicación especial por algún tema puntual, este año le tocou, vamos a decir en suerte, que nuestro apoyo, nuestro interés, era de, muchos de muchas personas como vosotros, se centrase en apoyar al Santuario de la Barca en su recuperación. Yo aquí haría una matización, amigo Luis y compañeros. No se trata de salvar el problema que significa la desgracia esta en sí, porque cualquiera, haciendo película de la situación, ve un santuario ya que había sufrido en muchas épocas el deterioro y la reconstrucción, este año vino por este hecho singular climatológico impensable, parecía que estaba uno en plena vorágine, pensando en cualquier cosa rara, un movimiento sísmico por los ruidos, las reacciones de estos rayos tan estruendos que surgieron, entonces ver el santuario ahora ya, con dulzura, uno ya está pensando de que hay una bonanza buena al día de hoy, donde el santuario externamente está ya con vida, pero lo triste es lo que nos hace pensar a nosotros, a mí en particular y a vosotros con vuestro apoyo, que el santuario está totalmente, <coughs> totalmente vacío, y ahí nuestra pequeña aportación, y que quede en claro por si no tengo la oportunidad durante este programa. Nosotros no buscamos dinero fríamente para una situación. Nosotros buscamos el apoyo económico y la presencia moral de mucha gente que nos apoya para intentar que estos temas puntuales del Santuario da de la Barca que necesita puedan tener nuestro apoyo. De ahí desterrado o concepto económico, que quede en el concepto apoyo altruista de gente de buena fe que piensa en Santuario da la Barca, Santuario de todos los gallegos. La Virgen de la Barca está conceptuada como patrona de Galicia. Y aprovecho esto, habiendo leído hace poco en un periódico de gran tirada a nivel nacional, con toda objetividad, que llegaron a decir que si no fuera el desgraciado evento de nuestra guerra civil, estaba nominada la Virgen de la Barca, juntamente con la, la del Pilar de Zaragoza, de ser copatrona de España, juntamente con la Virgen de Zaragoza. Entonces, en definitiva, Luis, amigos, Lo que yo busco con este apoyo para Muxía es intentar echar una mano y que si el santuario le falta un botafumeiro, llamémosle incensario pequeño, le falta lo más básico de una iglesia, como pode ser un confesionario ou unos candelabros, ou unas lámparas, ou los bancos ola pila bautismal con la, la ornamentación del sacerdote. La ornamentación, justo, toda la ropa la propia de, de uso diario para el justo para el culto eclesiástico, todo esto yo creo que está al alcance de cualquiera. Ojalá que por vosotros, por la mediación de este programa, surgiese dentro de unos días llamando al programa. Pues hay una persona que está encantada y y quieren interesarse qué características querrían para esa pila bautismal que los futuros muxiáns que nazcan podían neste sentido poder, poder, ser bautizados e que la pila bautismal fuera produto dunha acción humanitaria singular dunha persona. E quen dice desto, de cualquier outra cosa en este sentido. Bueno, yo hoy vengo eh, especialmente e humildemente como un troveiro del Camino de Santiago y recordando de nuevo a nuestro querido José Luis Marisolera dicho porque iba siempre de peregrino con la parroquia da Pedra Recesende a eh, o santuario de Nosa Señora da Barca. Entonces, como ven ustedes, eh e y nuestro querido director Luis eh los que hicieron la cabecera tuvieron un garantino encerrarla con la cruz de Santiago, que yo llevo aquí y que llevo aquí como un humilde militante eh, para defender un patrimonio fundamental, esencial, como es el patrimonio espiritual, el patrimonio religioso, el patrimonio monumental y artístico en este caso del Camino de Santiago y donde eh, nuestra Señora de Barca, el santuario de Muliá eh, ocupa un lugar importante en ese fin del mundo que eh, tiene evocaciones del de más allá y en este sentido. Como troveiro, yo me van a perdonar. Compuse unha canción que tú me vas a acompañar. Eh, non esta, unha nova que es unha eh un, una trova eh muxián eh galaico rusa, tamén en homenaje a, a Masha Borisienko e a la madre patria, E dice así: Ay la lelo, ay la la lo, ay la lelo, ay la la lo, aquí está Manuel Manolito de Benjamín. Cantando Yea cantan cantando ya Nosa Señora la barca, que muy boa y e muy fermosa, ay la lelo, ay la la lo, ay la ay la trova un poco para destacar la iniciativa de este Muxián, de Manolito, de Benjamín, los que somos de pueblo sabemos que en los pueblos se les da el nombre a los niños de la familia y que siempre, yo que soy de pueblo, sé lo importante que haya una personalidad que siempre recuerde, se movilice, esté constantemente insistiendo en conseguir eh, para su pueblo, para su villa, para una villa, en este caso importante del Camino de Santiago como es Mujía, todo aquello que pueda engrandecerla. Y en este caso se trata de un eh, engrandecimiento necesario como es esta cena homenaje que tiene lugar el 17 en el Hostal a partir de las 8 pueden ustedes apuntarse hasta el 12 y que continúa eh, la obra del de 31 anivers el 31 trofeo Manuel Martín de fútbol que se celebró en agosto eh, 14, en el pasado mes de agosto en el maravilloso estadio de San Lorenzo entre el Real de Madrid San de San Lázaro, entre el Real Madrid y el AS de Compostela donde tú también participantes, también Pilar, también tú y allí eh, con ese gran éxito eh, se recordaron fondos que ahora se continúan pero que es una metáfora eh, la virgen de la barca se inscribe en el camino de Santiago. Y miren ustedes hace unos días en el Parlamento de Santiago tuvo lugar eh, una intervención muy desafortunada del portavoz del PSOE, que es un señor bastante prudente, no insulta como el caso gravísimamente, como el del profesor Beiras, que es muy lamentable para él y para la universidad, y el señor Méndez Romeo protestó. Porque eh, el Estado español, el gobierno español, como es obligación que lo pone la Constitución en el artículo 46, en el 148, en el 149, los acuerdos concordatorios, eh, la Constitución Europea, ya no digamos Naciones Unidas, protestó porque se le diesen 17 millones de euros para la catedral. Eh, esto me parece muy grave. Fíjese, señor Méndez Romeu. Un millón, hoy el correo da eh, varios casos de iniciativas para defender el Camino de Santiago. La voz de Galicia señala que hoy un millón de peregrinos vienen fundamentalmente por el Camino de Santiago. Es decir, la aportación del Camino de Santiago, del que forma parte nuestra señora la Barca, es importantísima eh, ya desde el punto de vista socioeconómico y de dinamización de los pueblos. Ya no voy a decir desde el punto de vista espiritual, para los creyentes y no creyentes. Yo creo que ese es eh, un grave error. Eh, insistir en este ataque constante a la Iglesia eh, católica española y a la Iglesia católica eh, universal eh, y quería destacarlo porque este patrimonio es de todos los españoles no solo de los creyentes católicos y hay eh, que defenderlo y defenderlo activamente Kiko eh, fuiste a, a ver el Santuario de la Barca recientemente no, o no, no. que decirlo que desde la última vez que fue del caso del prestige que lo viví cuando efectivamente el barco lo estaban estaba estaba acercándose a Muxía y pero pues lo, lo largaron esa noche, bueno, esa tarde, una tarde gris de eh, ya ya el, el olor al a al, al alquitrán se notaba eh, ver aquella, aquella zona tan bonita cando de verano, é preciosa, e aquello parecía un caos, parecía un holocausto, unha guerra, e ¿no? se via o barco a alejar, desde aquel entonces non volví, pero non obstante, por la televisión, por os informativos, eh, la virxe a barca, eh, quero preguntarle ao profesor, bueno, ao al, al magistrado ou ao abogado Martín, ao amigo Manolo, eh, certas cousas. Antes, antes de dicirle nada, con tantas cruces que lleva o profesor, Aí está de defenso contra os miguelís, o sea, contra o diablo non lle entra no corpo, co tantas estrés, <coughs> con tantas cruces que leva por vixe <coughs> que fai uns días se fixo o como se chama iso quando saca o o demonio do corpo, exorcismo. un un exorcismo, bueno, eh? Pois pues, a estás... es que como decía Virgilio, no hai que cansarse de luchar contra o mal, los malos e los que les hacen el juego, e debemos de luchar por el bien con honradez e con coraje frente ao mal. Queda claro que Cancio ven ben, anti-Satanás, o sea, ven con moitas cruzas para que non lleve. Anti o mal e, con que miguelis... está por todos os lados. Claro, con, tanto, sí. con, tanto, con tantos miguelis que cae ahora polo medio destes de erraditos satánicos, vai de mal. Pero iso dicía David <laughs> que tocaba o arpa. Sí. Un homen é un cabalo, pero hai algún que é unha besta. Pero mira, hai un tema que é o siguiente. Señor abogado, don Manuel, amigo, o, o, o santuario da Virxe da Barca data do, do, do siglo XV, pero anteriormente había outras capelas, non? 12, Xa... 13, parece ser que é a tercera, a terceira. Pero hai tres quedaron, reconstrucciones. Aí quedaron quedaron sí, restos, restos, restos. antigos eh, incrustados en, la, en las paredes, en el exterior, son significativas de la existencia de construcciones. E que dices tú quando ese en este previsto, en ese accidente de hace un año, sí. del incendio, ha habido por haber un cortocircuito o que fue así. Ahí hay complejidad a la hora de estar a su juicio porque ahí la policía judicial seguramente llevaría a cabo lógicamente el, un estudio pormenorizado, tipo informe, para saber las causas, porque lógicamente claro. las diligencias que se inician es para depurar. Nadie piensa en cosas raras, pero lógicamente la policía judicial o incluso los peritos de las compañías aseguradoras tendrán que analizar puntualmente porque de ellos se van a derivar responsabilidades de tipo dinerario e de outro tipo para, claro, para sabéis compensar. que hace pouco hai unha noticia que tamén unha virgen que había que, bueno, que hai aí moi importante un incendio, se veo que entrou gente o sea, que hai gente que incluso pues, puede a veces hacer provocaciones de, de, no, pero foi provocado, sí, pues fue, que, que foi a la semana pasada la semana para, eh. para estos días, sí, efectivamente sí, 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 sí. que pode haber que, porque pues desalmados <coughs> que, que queren hacer un chiste <coughs> o tal pero bueno, efectivamente, eso está en <coughs> tema de judicial yo te diría puntualmente unha cosa, os diría Eh, yo creo que lo que pasó con el incendio de la barca, el impacto que causó a la gente propios y foráneos, el ver el rostro como yo vi de mucha gente, en el mismo día y días posteriores, lo que esos rostros reflejaban, hablaban de la pureza, del estilo, del dolor moral que sentía esa gente por el evento sucedido. Eso daba a entender que eso fue producto de un hecho natural, grande en las consecuencias, pero propio, porque dado el, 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 el vendaval que había, dado el, el, el detonante climatológico que existía, rayos, truenos de todo, daban a entender que esto fue producto de un hecho inopinado, climatológico, sin que ninguna acción humana puntual pudiese intervenir en la misma. e para rematar eh a mi intervención neste momento, eh, todo o que había dentro, o sea que eran retablos, vestimentas, eh todo o que era ornamental, desapareceu todo. E non no quería ser egoísta. e tres trofeos míos no allí quedar, allí sí, quedaron. Que estaban en el altar colgados. También tengo mi dolorcito particular. El general es el santuario. El particularísimo, me lo decía el... Se salvó algún el cura Pablo. se salvaron pocas cosas, algún confesionario y algún eh, material que yo ayer consultando la documentación si sí, algo se salvó, pero muy poco. Es lo que ha dicho él, es decir, sobre todo el retablo, las cosas de, de, de gran... Romayla, eh, el de hay que darse cuenta que este santuario surge en el siglo XI y XII. Eh, el, que, el que está ahora es, termina en el siglo XVIII. Y después, a mediados del siglo XX se levantan las torres. La leyenda es que la Virgen de eh, María desembarcó allí donde están las, las eh, piedras para apoyar la evangelización del apóstol Santiago y eh, al venir el apóstol con la barca, se rompió la barca y la leyenda, eh, digamos pagana, dijo que de esa barca se había constituido, pues aquel acantilado de piedras y de ahí eh, surgió el santuario, es decir, es una leyenda eh, maravillosa, como toda esa zona de la costa de la muerte, y que tiene una enorme fuerza, como ha dicho muy bien manolo, no solo en galicia, sino en toda españa, porque, como él ha dicho, efectivamente, la virgen de la barca es patrona de galicia y se habló eh, para junto con la virgen del pilar, que es otra gran referencia, convertirla en, en patrona de España. Porque lo de las torres cuando se ejecutaron las torres, que fue un hecho muy posterior a la construcción primer de la primera y las y las futuras reconstrucciones, fueron donaciones de gente muxiana del extranjero. Las torres, mismo que dice las torres, otras obras paralelas en ese sentido. De la misma forma que alguien aportó dinero y y no deixemos un olvido, allí están enterrados los condes de Maceda, ¿sabes? Sí. Y la significación que tiene puntual para la historia en este sentido. Pero si esto añadimos ahora algo actualizado, que la gente, a mí los de la adoración nocturna de Muxía me llaman porque yo soy de Muxía, soy uno más de Muxía. Oye, Manolo, resulta que no tenemos sagrario. Manolo, no tenemos incensario, incensario. te están hablando de temas, temas puntuales, que si hubiera aportaciones particulares, que no las hay, ahí estamos nosotros, estas recaudaciones mínimas, dado el contexto económico sí, grande que existe. Lo que, dice, lo que dice Manolo es muy importante destacarlo, es lo que se llama en el mundo occidental, y que aquí todavía no se ha resuelto, la aportación de la sociedad civil de los ciudadanos al acervo religioso, cultural, monumental, creyente y no creyente. Y en Estados Unidos, en Francia y en otras naciones, eh, ponen leyes del mecenazgo para que esta aportación que él ha dicho, que es fundamental, eh, no solo del Estado y de la Iglesia, sino de la sociedad civil. Eh, de los ciudadanos, pueda también tener eh, un refuerzo desde el Estado. Y eso que él ha dicho conviene insistirlo, ¿eh? en que las sí. cosas como estos bienes dependen de que la ciudadanía. De ahí la importancia tanto del trofeo que es benéfico eh, para dar becas, eh, como en este caso para su eh, Virgen de la Barca y como ahora la Cena y como otras muchas iniciativas que hay que poner en marcha la ciudadanía, la sociedad civil, como el fútbol, que dependa no del Estado. El Estado tiene que ayudar a los enfermos, tiene que ayudar a los dependientes, tiene que ayudar a necesidades mucho más importantes. Y la sociedad civil, con el apoyo del Estado, reduciendo los impuestos, eh, generando una serie de medidas que puedan contribuir a bienes tan importantes como nuestra señora de la Barca, el camino de... Santiago, la catedral, etcétera, etcétera. Y y me, sí, perdóname, Manolo Máxime, sí. los católicos, yo creo que somos fundamentalmente los encargados de sufragar, como la iglesia americana, exactamente, es que, decir, que pagan todo aquí, ellos. aquí, aquí en realidad, aquí en, en España vemos que eh, tú vas a misa y ves a la gente allí mirando el monedero, casi, casi buscando monedas y muchas veces buscando incluso la moneda más pequeña para dar. o sea, como si eso fuera una limosna. Le llaman limosna, sí. le, llaman, le llaman limosna. Tenemos que hacer una pausa. A ver, vamos a cantar la canción esa de eh, vivir en Muxía, bello de aquí. bonito eh, andar de parranda, e <coughs> dormir de pe, e dormir de pe, dormir de pe, vivir en Muxía, qué bonito é. Eh. ¡Viva Muxía! ¡Viva Virgen de Alarga!